Jesu min pen ei pau ciat tek tawh kisam ci leng, pawlkhat in a Hebia min Yeshua losia a zangte upna man lo hong ci ven. Bangci dan ahi hiam hih thu? Yeshua Hebia min bek kisang ding hiam? Yeshua Hebia min bek kisang ding hiam? Hih dotna pen Yeshua bek a cia a samte bek, a Hebia min tawh a samte bek, upna man a nei hi, tuate bek kisang ding hi a ci tinten mi pawlkhat om ahih manin tua hanga hong piangkhia thudotna hi a, za vet kei leng hoih zaw phial ding hi napi, za khin laklawh i hih teh hih thudotna, hih thu pen, i kihilh ding, thu hoih hi ci a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Ei mi sungah mi pawlkhat tua danin ah thuhilhhilh om hi. Yeshua ci bek ding, ahih kei leh Pasian pen Yahweh bek ci ding, Yahweh i cih kei leh a dang khempeuh a khial a ci tantan pawlkhat om hi hang. Tua ciangin ah Yeshua, Jesu i cih pen zong Jesu cih ding kei, Yeshua hi, Yeshua bek a min man hi, tua bek in hong gum ding hi, tua bek a a lote upna man a nei hi, a dang khempeuh khial hi cih upna a nei om a. Tena i gen, Yahweh a ci ngiat tawh Yeshua hihte gen lo ngal, a dang, san zawh ding hi kei, ahih kei leh upna man lo hi a ci tinten mi pawlkhat om hi. A taktak in ah tuate tungah zong kihilh lo hi lo napi, amau ngaihsut bek mah ci tentan in ah, a taktakin a muhna uh toi lua hoh ci ding hiam, a theihna uh toi lua hoh ci ding hiam, tua hanga ki-brainwash kha in a dang ah kihilh ta leh muh beh thei lo sang, hoih taka khinkhai thei lo in ah tua upna nei tinten a khauh taka a hilh mi pawlkhat om hi. Tua hi in hih thu tawh kisai a diakdiak in ah, thu li a bulphuh in ah ngaihsun khawm in hih thu dotna dawng leng ut hang. Thu masa bang hiam cih leh hih bang ngaihsutna pen a taktak in ah, ngaihsut khialhna, thu theih lohna hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hang. A nihna ah, hih min hi den kei het lo in ah nungzuipite tektek in tua Jesu Khazih leitung mun tuamtuam ah a puakkhiat uh teh Yeshua min tawh puakkhia peuhmah lo a, Isu min tawh puakkhia hi, Isu, sai kei Isu, tua tawh puakkhia hi cih tua thu nihna kiphawksak nuam hi hang. Thu thumna ah, tua hong kipuak, tua dan a Isu ci-a a puakkhiat zah khat un ah hong kipuakkhia dandan in minam tuamtuamten ei, pau tek in ah i nei a, tua mah tawh ni khat ni teh vantungah lei khempeuh in ah Jesu in Topa hi ci-a a pulak ding i hi hi cih tua thu thumna le, thu lina le a tawpna ah tua bang hilhna pen a taktakin tanglai a Judaism i cihte i ngaihsutna, tuate i lungsim namdan, legalism, tua hi kei, tua hi ci a, tua bek tawh gupna kingah ding mate. Nidang a tanglai Judaism tawh upna man lo a ki-Judah sak mahmahte paizia hi zawsop hi ci, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua i gen thu li teng tawmkhat, a sau zaw deuh, a kicing zaw deuh in ah gen suk kik ding hi hang. A thu masa hih pen thu theih lohna hi i cih pen a hang bang hiam cih leh Yeshua cih pen koi pan a i ngah hiam cih leh, hih Yeshua a ci tantante ki-Hebia theisak uh in ah, i Hebia Yeshua hi ci kei uh hi. In a Hebia zong bangzah ciang hiam, thei uh hiam bel thei keng. Kei bang Pasian hehpihna tawh Hebia ka hilh zawh kum 20 pha ta a, ahi zong tu dong bel thei ing ka ci het kei hi. Tawm cikcik ka sinna sunsunte ah, amau muhdan henah hi khin het lo ahihna tua tawmkhat hong pulak nuam ing. Yeshua i cih pen, tuma kum 1000 val deuh lai a, AD 900 kim khawng khat a kipan a, tua Masoret a kicite in a Hebia laite vowel hong thuah uh in tuate i simdan ahi hi. Tanglai in ah Judah ten koici lawh lian uh hiam cih kithei lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. Ahi zongin ah i theih pen bang hiam cih leh tua Judahte Babylon gam a, a saltanna uh pan hong ciah khit uh a kipan Judah Hebia pau sangin Aramaic pau zang zaw uh a, Topa Jesu te hunah Aramaic pau zang zaw tham uh hi. Tua hi in tua Aramaic pau a zatna, a zat bek uh hi loin Aramaic ah tua ciangin ah Aramaic i cih pen a mal bel Hebia alphabet te mah kizang e, ahi hang a mal a awsuah a kibang khol lo hi. In tua hi in Aramaic a hong kipia zaw, hoh ci ding a Topa Jesu te tektek, ama hun lai te tektek Aramaic zang zaw. Tua ciangin ah tua Aramaic pau tawh hong paisuak Lai Siangtho kiteite ah Yeshua kici loin Isu kici hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in Yeshua i cih pen a taktakin tanglai Hebiate sapdan cih sangin ah, Masoret a kicite tuma kum 1000 val deuh lai a, Judah siate tanglai, Judah kam alphabet bek a om, a kilawh theih nading, a kisim theih nading ci-a tua Hebia alphabet te vowel hong thuah mite i hih hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah, dena i gen, nungzuipite tektek in ah zong Topa Jesu a at uh te, a min a at sim un ah Yeshua ci het lo hi cih tua zong kiphawksak hi nuam hi hang. Den ciang tua tawh kisai tawmcik khat gen beh suk lai ding hi hang. Tua hi in, Topa Jesu ama hun lai tektek in ah, Yeshua sangin, ai ke Yeshua sangin ah Isu tawh kisam zaw peuhmah ding hi cih tua i kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua i Septuagint i cih Topa Jesu pian ma kum 200 lai a a kizo ta Thuciam Lui Greek kam a a kitei Topa Jesu te hun lai-in Lai Siangtho a sim uh te, tampi tak pen tua Septuagint tawh a sim uh ahi hi. In tua Septuagint Topa Jesu te i zat mahmah khat mah ahi. Septuagint ah tua Greek Thuciam Lui Greek ah a kitei masa Topa Jesu pian ma kum 200 lai a a kitei khin Topa Jesu te hun lai a kinakzat mahmah le, nungzuite, nungzuipite in Thuciam Lui a kawk kik uh ciang nungzuipite hi Thuciam Thak a gelhte in ah Thuciam Lui a kawk kik uh te a khoh uh pen Hebia Lai Siangtho hi lo zaw in ah Septuagint ahi hi. Tua Septuagint i cih, Hebia Lai Siangtho Thuciam Lui Greek kam a a kitei tua teng ah Joshua i cih nangawn zong Isu a ci a a tei sitset uh ahi hi. Tua hi in ah hih, Isu cih min pen, tanglai pek pan a om a zat uh hi a, Judah, tua hun lai Judah te tektek in Yeshua cih sangin ah Isu ci zaw uh hi cih tua i phawk beh dingin deih hi hang. Joshua bu limlim mate Yeshua ci lo in ah Greek te in ah Isu cih tawh a na tei uh ahi hi. Tua hi in dena i gen Yeshua i cih pen, tuma kum 1100, 200 kim khawng khat a kipan a hong kituat a hong kilo kik hi zaw hi cih, kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah, mi pawlkhatte bangin, Jesus cih pen Zeus cih tua, Greek te i pasian, ZEUS mate Zeus tua bulphuh a Jesus a ci uh hi a ci zah dong om in tua bel hi het lo ahihna zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in thu masa penpen ah hih thute thei lehang mite in ah, a Judah te tektek in ah Topa Jesu pen Yeshua ci het lo hi cih tua, kiphawksak masa nuam hi hang. Thu nihna ah, minam dang, pau nam dangte, tungah lungdamna thu a puak uh ciangin dena i gen mah bangin ah Isu cih tawh puak zaw uh hi cih, thu nihna gen nuam hi hang. Thuciam Thak a kigelhna khempeuh i et ciangin ah Topa Jesu pen Yeshua a ci lo uh a, Isua, Isus ci-in ah Isu i cih pen mah hi pah lel maw. Tua Aramaic te i sapna mah a Hebia, a Greek kam tawh a kibang hi in, tua min tawh hong kipuak, Jerusalem panin ah tua min tawh hong kipuak khia hi. Bang hang, tua hun lai-in Topa Jesu pen Yeshua ci-in sam lo uh a, Isu ci-in sam zaw uh ahih hangin, ahih man hi a, tua ciangin ah tua Isu ci-a Aramaic pau a Isu ci-a a sapna uh min pen hong puakkhiat uh teh, leitung mi khempeuh a dinga Jerusalem pan hong puakkhiat uh ciangin ah Greek lai-ah Isus tawh hong puakkhia uh hi, cih tua zong i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi-in, Thuciam Thak a kigelhna khempeuh ah Isus kici, Greek te in ah, Topa Jesu pen Yeshua ci lo uh hi, Isus ci uh hi. Mate, tua min tawh hong kipuakkhia hi a, i Lai Siangtho Thuciam Thak tua tawh ki-at hi a, tua tawh leitung mun khempeuh ah hong kipuakkhia hi ci, thu nihna ah kiphawksak nuam hi a. Paul in ah, Gentile te lakah, Gentile te sungah zong minam tuamtuam tampi om ci leng, tuate lakah hong puakkhiat ciangin Isu tawh hong puakkhia hi. Tua ahih manin Yeshua a ci lote upna man lo hi i cih leh, sawltak Paul uh zong upna man lo na hi i cih loh a phamawh ahi hi ci thu nihna kiphawksak nuam hang. Thu thumna ah Lai Siangtho in ah, lei khempeuh in ah Jesu in Topa hi ci ding hi ci ngiat hi. In tua tengah, tua lai a kigelhna lian pen Isu tawh a kigelh hi a, Greek tawh a kigelh ahi hi. Ahi hang tua Greek tawh Isu ci-a hong kipuakkhiat, a kipuakkhiatna ah mi khempeuh in ci, amau pau tek tawh ci ahi ve. Amau pau tek tawh, mi khempeuh in Hebrew pau tawh Jesu in Topa hi ci ding hi ci lo hi. Mi khempeuh in Aramaic pau tawh Jesu in Topa hi ci ding hi ci lo hi. Mi khempeuh in Jesu in Topa hi ci ding hi ci. Tua hi in, a min a koi dandan in i lo zong, Yeshu i ci a, Jesu i ci a, i Zomite bang Jesu i ci a, Jesu i ci zongin, Jesu i ci zongin a ci mai ni. I cih pen, i lawh pen a kibang ahih nak leh, tua pen Lai Siangtho tawh kituak hi ta hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A lina le a tawpna ah, Yeshua, Yeshua a ci lo peuhpeuh upna man lo hi, a min man lo hi, tua min in hong gum zo lo ding hi i cih leh tua pen upna man lo hi zawsop hi cih, tua kiphawksak nuam hi hang. Tanglai in Judahte in ah, vun na at kei vua leh, na tua cih kei vua leh, gupna na ngah kei ding uh hi ci, tua Judaism te tua dan na na hilh uh hi. Mi khempeuh Judah suahsak sawm uh. Gentile te Judah a suah kei vua leh, gupna ngah lo ding ci-in ah na na hilh uh hi. Tua dan mah in tua Yeshua bek ci ding a cite in ah mi khempeuh Judah a suahsak sawm uh hi zaw bilbel ci ding hi. A Judahte in ah zong koici dan lian a sam uh hiam cih nangawn zong a thei lo i hi a, dina nambat khat na i gen pen, tua hong tung kik hi. Tua hi in a Judahte tektek in ah zong Yeshua ci maw, Isu ci maw ci, a ngaihsut huai thu hi a. A bangbang hi ta leh Yeshua a na cih phial uh leh zong mi khempeuh Judah a suah uh leh Jesu nei ding uh hi, nuntak tawntungna ngah ding uh hi a ci tawh kibang kik hang a, Lai Siangtho hun lai-in nungzuipite in ah a na taih uh, a na tai uh, a na hilhhilh uh, upna man lo Judaism a cihcihte tuate hi zaw hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in i ngaihsutna toisak lo lo in ah koi dan hiam ci hoihtakin, kanin dongin, tua ciangin ah kihilh thei in ah, aw, hih na hi mawk mah ve i cih theih ding thupi mahmah ding hi. Tua lo in ah, ei cih pen bek i cih tentan leh ei pen a khial hi zaw kha ding hi hang ci, tua kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah, tua Pasian pen Pasian i ci a, Papa i ci zongin, Allah i ci phial zongin ci ni. Tua Pasian Tapa khat bekbek a neihsun hong paisak tua a Tapa Jesu Khazih, tua Jesu Khazih i upna ah leh nuntak tawntungna a ngah a nei i hi a, vantung gam tung ding Pasian tawh a tawntungin ah mangkhawm ding i hi hi. A min lawhna tawh kisai ahih leh minam dang tuamtuam leitungah pau 10,000 val a omte gen dah ni. Ei Zomite sung bekbek nangawn ah i min lawh dan, i min gelh dan nangawn nam nga nam guk pha hi. Tua pen, a phamawh hi masa lo a, gupna ngah nadingah maw, laivai a bel a khat veivei nawngkaina om pian thei in ah, lasakna khawngah, ahi zong gupna ngah nadingah tua peuhmah a nawngkaina om lo hi ci-in ah, tua teng tua hih tawpna dawng hi ni. Topa in hih tan ciat ding hong hisak ta hen.